Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna aallarteqqipparput. Semifinalit aappaa maannakkut aallartilluinnalerpoq. Tassani unammisuussallutik IT-79 Nuumminngaanneersoq aamma Young Guns Futsal. Taakku ajugaasuisa unammiumaarpaat semifinalit aappaani. Pissanganaqisumi ajugaasuusut. Taakku Young Guns Futsal dommerit isereermata iseriartorput. Uani unamminermi dommeriussapput Paul Olsen aamma Hans Miki Geisler. Ungataata-tungaani nakkutilliisoralugu Nikkulaannguaq Lyberth. Aamma taakku IT-79 iseriartorput. Anførertik sungiusaasuutigaluni arsartoq Malik Mikaelsen siulersortigalugu. Ulluni siuliini Malik Mikaelsen arsarluaqattaartupiloorujussuuvoq. Takussavarput ullumikkut iligiinni assigiinngissutaaqataajumaarnersoraasiit. Aajuku IT-79 arsartui. Nummer 9-mik kiatilik Hans Karl Berthelsen arsarluaqattaarpoq, taamatut paarlaat nummer 10-mik kiatilik Lenny Lykke Thomsen. Taava aamma qatanngutigiit nummer 14, 15-ilu Nuka Pia Broberg aamma Angutitaq Broberg minutsini isersimaffissaminni ajunngivissumik arsaqattaarput. Nummer 19, Lars Ole Olsen. Nummer 14, Angutitaq Broberg. Taava. Nummer 20, Qulakkuaq Petersen. Taakku unammisassaat. Karl Abelsen. Tikiinnariarutsigit Young Guns Futsal. Taakku arsartuini Daniel Jørgensen, Aiko Nielsen, Malik Mikaelsenitut taanna inissisimavoq anføreriulluni sungiusaasuutigaluni arsartuulluni. Taanna ilimini sunniutilerujussuartut inissisimasarpoq. Taavalu aamma målimiittui ajunngivissumik arsartarput Angutinnguaq Abelsen, isersimareeraangat Christian Wiberg aamma ajunngivissumik taarsersinnaasarlugu. Oqarsinnaannguatsiarpugut målmand iluatsitsivallaanngippat Young Guns Futsal taakku inissisimalluarnerupput. Malik Mikaelsen IT-79-imi taama pikkoritsigisumik paarlatsissaqanngimmat. Tassa taamaappoq. Aamma pissangatigaara Aiko Nielsen kingullermi ippigisaqarluni anillatsiarnikuugami soorlumi kisianni kissassaqataalluartorujussuuvoq. Aakakkua Young Guns Futsal issiaqatigiipput. Ippassaani B-67-imut unammillerluartorujussuunikuupput. Pissanganarsinnaalluarluni apeqqutaavoq uani semifinalimi kikkut unammisuujumaarnersut. Aamma Young Guns Futsalimi Kuluk Hermansen iliminni sunniutilerujussuuvoq, timimiut nukittugami assersuinermi målitaanni iluaqussuulluni. Paasivara tassa aamma kingullertigut unammigaangami Nuummi unammiuarnermi naliliittorujussuusarsimasut taakku arsaqatigiit. Uani unamminermi IT-79-ip isersimaqqaartitai takanna piareersimapput. Lars Ole Olsen, nummer 19-imik kiatilik, René Lynge Thomsen, Hans Karl Berthelsen, kiisalu Marco Lynge, målimiittorlu Malik Mikaelsen, IT-79-imi isersimaqqaartuupput. Jonathan Rosing, unamminermi siuliini aamma Young Guns Futsalimi isersimangaatsiartarpoq, isersimaqatigivai Mika Thyssen, Kuluk Hermansen aamma Miki Christensen. IT-79 maannakkut arsamik ingerlatsivoq. René Lynge Thomsen. Kingumut Marco Lyngemut. Tunniuteriagaq Kuluk Hermansenip assersorusaaginnarpaa, taamalu Young Guns Futsal maannakkut arsamik ingerlatissinnaanngorluni. Målit qanillivinngikkaluarlugit Kuluk Hermansen sakkortuumik isertitseriarsinnaasarpoq. Taava aamma ulluni siuliinisut Jonathan Rosing. Tuluttut oqartarnerattut pivotut. Tassa målip saavanni inissisimatillugu Young Guns Futsal arsariaaseqarpoq. Aamma angissutsineq atorluarlugu tunineqaraangami nammineq periarfissarsiunngikkuni ilinnut periarfissiussinnaasaramiuk. Malik Mikaelsen. Hans Karl Berthelsen. Jonathan Rosingip arsaq anisimmagu teqeqquaniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Hans Karl Berthelsenip iserteriagunaraluaa. Målmand ittulaaraluarpaa dommer. Aajuna periarfissarujussuaq Young Guns Futsalip målip napasuannut. Isiginngilaa. Tuinnarpoq, isinngeqqalaalaaginnarpoq. Minutsit marluunngitsulluunniit ingerlareersut. Ulluni siuliini arsarluaqattaaqisoq Malik Mikaelsen pakasarneqangajavippoq. Aqqalunnguaq Abelsen, Heiko Nielsen, Daniel Jørgensen. Maanna isersimaqataalerput Young Guns Futsalini. Taamatuttaarlu Aqqalu Jensen, nummer 11 kiatilik. Minutsit marluk siulliit ingerlareekatapput. Ilataannguaq aamma iserpoq aamma unamminerit kingulliit arsarluartaqisarput. IT-79. Angutitaq Brobergip tunniuteriakkit iluatsinngikkaa. Sinaaniit maannakkut Young Guns Futsal arsamik aallartitsivoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Siumooroq sinaaniillu Young Guns Futsal arsamik aallartitseqqissaaq. Siumut arpatassiissutigineqartoq. Angutitsiaq Brobergimut arsaq apuutingajavippoq. Aqqalunnguaq Abelsen. Aiko Nielsenimut. Meeqqat nuannarilluagaat Aiko. Aap. Nielsen illersorpalukkaat tusaasinnaavara. Aiko immikkut illersuisartortaarsimavoq. Suu. Meeqqat aamma nunatsinni iligiit pikkorinnerpaat arfineq-pingasut inersimasuni isiginnaartut annguttuusut maani Maniitsumi alutorsaatiginnguatsiaqaat. Suu, taamaappoq. Angutitaq Broberg periarfissarsiorpoq Nuka-Pia Brobergimut. Nuka-Pia isertitseriarpoq. Avalilluuniorlugit. Aqqalunnguaq Abelsen. Arsamik tigummitternera assigiartorujussuuvoq manna tikillugu. Suu. Imatut arlaat aqutsinerusutut. Aap. Inissittutut suli maannamut malunnartoqanngilaq. Suu. Sinaaniit Young Guns Futsal arsamik aallartitseqqissaaq. Aamma. Daniel Jørgensen målreqattaarnerpoq. Qulutannguaq Titussen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Aiko Nielsen. Aqqalunnguaq Abelsenimut, tunniuteriinnarlugu iluatsinneqanngilaq. Aamma arsamik tigumminngitsut mikerarujussuannginnamik aatsaaginnaq. Aap, suu, Young Guns Futsalimi. Taanna akunnattoorutigivat. Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsiorpoq. Dommerip kisitsinera aallartittussaassaaq. Sinaaniit aallartitsilernermi arlariit taarsertikkiartorlutik aniartorneranni taanna mianersorfissat ilagivaat. Miki Christensen. Frisparkertoqalersoralugu aamma tigummineqarpasikkami. Suu, Kuluk Hermansen. Taamaattumik dommerip siggarnissaa naatsorsuutigalugu arsaq tigorialivillugulu attunngilluinnarpaa. Angutitaq Broberg Qulutannguaq Titussenimut. Naligiittorujussuullutik minutsit tallimaat maanna tikippaat. Suli isertitseriarnissamut periarfissamik annertuumik maannamut inissittoqanngilaq. Uku unammisut sioqqullugit semifinalimi siullermi B-67 Nagdlunguarlu unammipput, B-67 tallimaarluni ajugaavoq, Nagdlunguaq marloraartoq. Taamaattoq kisitsisit taakku takutitsiveqqissaanngillat unamminerup qanoq naligiiffiutigisimanerani. Jonathan Rosing. Maannakkut Kaassanguaq Zeeb aamma isersimaqataalerpoq. IT-79-ermiuni. Aamma imatut isertitseriaqattaarujussuanngikkaluarluni ilimi. Suu. Periarfissarsiorsinnaanerannut sunniutilerujussuoriataarsinnaasarpoq. Eqqissisuusinnarluni iliuuseqariataarsinnaasarami. Jonathan Rosing. Periarfissarsiorpoq. Tunniuteriakkali iluatsinnagu Anni Lynge Thomsen. Minutsit tallimat siulliit ingerlariikkatanneramik. Kuluk Hermansen. Jonathan Rosingimut. Arsaq aniartortussaammat Malik Mikaelsenip attunngilluinnarpaa. Julius Motzfeldt maannakkut aamma isersimaqataavoq. Marco Lynge. Imminnut ukua iligiit nalunngeqigamik imminnut mianersorfigisutut unamminermi minutsit arfinilingajaat siulliit atorpaat. Aamma taamaammat annerusumik frisparkiliortoqanngilaq suli. Hans Karl Berthelsen. Maannakkut imukanneq René Thomsenimut. Kisianni Young Guns Futsalip tikissaarnera assut sassasippoq. Suu. Siusissorujussuakkut IT-79 arsamik ingerlatsinermini qeqqa tikinngoriukkaali siulliit tikissaqartarput. Tassa aamma B-67-imi unamminermini taamatut iliornermik piffissaq annertungaatsiaq siuaqqaffigaat taamatut iliortarnermik. Julius Motzfeldt. Aqqalunnguaq Abelsenip arsaq anisikkaa. Maannakkut sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsivoq. Malik Mikaelsen. Arsaq kalaammut tummat sinaaniit imaluunniit attuummat kalaammut tunniup ajorunarpoq. Natermut tuttarunarmat. Attuummat taamaattumik sinaaniit Young Guns Futsal aallartitsivoq. Uani unammineq frispark siulleq. Imatut piareersutut isikkoqanngikkaluarpoq kisianni arsamut siulliuniukkamik. Aiko Nielsen. Kingorna Aqqalunnguaq Abelsenimut. Una periarfissannguutissanerluni. Taamaattorli Young Guns Futsalimeersoq Aqqalu Jensenip iluatsinngilaa. Minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareerput. Aiko Nielsen. Arsaarsisullu nipitalertarpaat. Suu. Unammisut siuliisa timi atortorujussuullugu arsaarsiniunneq atorpaat uku. Aap. Imminnut tikivigatik kisianni aamma arlaata iliuuseqariataarnissaanut sillimmanermiinnguatsiarami. Aap. Uku semifinalit ingerlanerat assigiinngippat aamma arsukkasoorujussuarmik Nagdlunguup B-67-illu semifinalerneranni arsaq sukkasoorujussuarmik Aqqalunnguaq Abelsen periarfissarsilluaraluarpoq, Malik Mikaelsenillu taanna asserpaa. Kuluk Hermansen. Tassa taanna atoqattaartarpoq, una atoqarsivallaannginnami tunniuteriagaq iliuuseqarfigiuminaalluni Jonathan Rosingimut. Siumut taamattoorpallaalaarpoq, periarfissannguukkaluarpormi Miki Christensenimut. Angutitaq Broberg. Qulatannguaq Titusenimut. Niklas Sommer. Arsaarneqangajaavippoq. Arsaq katakkaluarami. Kisianni tunioraanneq Young Guns Futsalip illersortarfianiarujussuanngilaq. IT-79 illersortarfianiingaatsiarpoq. Joo. Kisianni aamma taamatut imminut illersortutut aallartinneq IT-79 pilersaarutaaniissimariaannaavoq. Taamatut sukkasuumik saassusseriarnerit atorsinnaallugit. Jonathan Rosing. Mika Thyssen. Eqqissiterujussuanngilaa tunioraassinnaanissaannut. Tikiaaqattaarlugit arsaapallattartorujussuugaat minutsit qulingiluat siulliit ingerlareerneranni. Kuluk Hermansen periarfissarsiorpoq. Kukkutillugillu nillianertaleraangamikku. Malunnartumik Kuluk Hermansen tunuarsimaakannernerusarpoq. Una. Aamma periarfissarsigaangami aamma qeqqata missaaninngaanniit isimmitsillaqqissorujussuuvoq måleriartoq. Una unammineq soorluuna taktikkimiingaatsiarniartoq. Tassa taamaappoq. Allatut pisoqanngippat målerpassuarnik isaasoqanngikkaluartoq taamaattoq naligiiffiungaatsiartumik ingerlariaannaavoq. Una frisparkiunerpoq. Aajuna. Aap. Ilumut eqquikkunanngikkaluarpaa. Balanceerunera iluatsikkunaraluarpoq. Taamaasillutik tamarmik ataasiarlutik frisparkertitsereerput. Uminnissaq sioqqullugu arsaannermi Malik Mikaelsen. Angutitaq Broberg. Una mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqartinneqarpoq. Aajuna pisoq. Sakakkamiuk. Aap. Arpariarfissaat asseriarnerani. Aamma inuttaa pivallaaramiuk tassani. Aamma akerlilersuineq una. U-79-imi mianersoqqussummik tunineqarpoq nummer 14. Dommerip oqaasertaliissutigigallarpaa Ilataannguaq taamatut oqaluullugu. Ilataannguaq Mørch. Periarfissaq takkuteriasaaraluarpoq Aqqalu Jensenimut. Aqqalunnguaq Abelsen isertitseriaraluarpoq, målilli toraarnagit. 10 minutsit ingerlapput. Naligiipput. Isertitsinissamut annertoorujussuarmik maannamut suli periarfissanittoqanngilaq. Taamaattorli målip tungaanut Young Guns Futsal målitoraarlugit arlaliarluni isimmittarpaat. Arsaq siulliuniuffigingaatsiarpaat. Ilataannguaq Mørch. Nuumut Skulupinnguaq Titusenimut. Angutitaq inissanikkaangami isimmitsillaqqissorujussuuvoq. Målit qanillerujussuartariaqanngilai. Suu. Nummer 14 kiatillip. Angutitaq Brobergip isertitseriarnissaanut periarfissarsiniarnermini. Aajuna misilikkaluarpaa. Heiko Nielsenimit arsaarneqarput. Aqqani periarfissarsingajaavipput. Aqqalu Jensen. Nummer 11 kiatilik. Periarfissarsingajallattaavoq Young Guns Futsalini. Daniel Jørgensen, nummer 1 kiatilik, isersimaqataavoq. Nalinginnagaluarpoq nummer 1, målmandi. Aap, suu. Aajuna Aqqalunnguaq Abelsen. Arsaq attorneqarpoq, suu, arporluni, aap. Young Guns Futsal isertitseriartussanngorpoq. Aajuna. Angutitaq imaluunniit Nukaapia Brobergip arsaq tallimanik attoramiuk. Kuluk Hermansen strafferluni isertitseriartuussaaq. Meterinik arfinilinnik ungasissusilimmiit. Malik Mikaelsen straffinik annaassinermut takutitsereerpoq. Ippassaani unamminermi pingaaruteqaqisumi. Aqissiami unamminermi. Uanili titarnermiiginnaqqaartussaalluni. Arsaq tungaanut aallaaraluarpoq. Uani semifinalimi isertinneqartoq siulleq Young Guns Futsalip isertitaavaa. Kuluk Hermansen isertitsisoralugu. Minutsit qulingiluat aqqanilingajaat ingerlareersut. Isertitsivoq Kuluk Hermansen. Dommerit sunnerniarneqangaatsiarmiaarunarput uani unamminermi. Taamaappoq. Soorlu eqqissisimakanneriarlutik isertitsisoqarnerata kingorna sutaamiallattut. Taamaappoq. Tamarmik. IT-79 periarfissarsiorpoq. Maannakkut isersimatinneqarpoq. Lars Ole Olsen. Lars Ole periarfissarsiorniartoq Mika Thyessenip arsaaraluarpaa. Tunniuteriagaali toqaarsinani. Isiginnaartorpassuaqarpoq aasiit Maniitsup timersortarfiani. Malik Mikaelsen. Isertitseriarpoq. Aamma arsaq målip tungaanut aallarpasikkaluarpoq Mika Thyessenip iluatsinngilaaqattaarpaa. Julius Motzfeldt periarfissarsiorpoq Kaassannguaq Zeeb. Uani arsaq siulliuniunnermi frisparkertitsisoqarsimasoq dommeri Poul Olsen naliliivoq. Taakku imminnut utoqqatserfigeqatigeereerput. Sukataarnerup pianik taama pisoqarsinnaasarami. Taamaappoq. Imatut ajortumik isumaqarluni iliuusaanngillat. Malik Mikaelsen. Marco Lundimut ajunngivissumik tunniusseriaraluarpoq. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Young Guns Futsal eqqissivallaartoruni IT-79 periarfissarsitiinnariaraa. Suu. Misilittagartupput IT-79 parsartui. Målimiittuusoq sassartak uamiuk. Jaa. Kuluk Hermansenip siumut misilinniannguatsiarunaraluarpaa. Pilerinermi suli nakkarluanngitsoq isimmikkammiuk. Miki Christensen sinaaniit arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput muminnissamut. Jonathan Rosing angigami arsamik paarsillaqqilluni. Arsarli anisippaa. Alatannguaq Titussen, Amititaq Brobergimut. Tassa IT-79 pingasoriarluni frisparkertitsinikuuvoq, Young Guns Futsal marloriarluni. Atorniseraangamik nipitalertarpaat. Aamma qularnanngilaq unammineq ingerlaneriartortillugu taamalu naligiiffiutigaluni ingerlaannassappat. Taamatut sukataarnerup piani illianerit tusarsaanerulerumaarput. Alatannguaq Titussen. Nuka Abia Broberg. Dommerip kisitsinera aallartittussaassaaq taarsiinermi arlallit anillutik arsaq aallartinneqarsinnaagaluartoq pimmat. Heiko Nielsen. Aqqalu Jensen periarfissarsigaluarpoq aasiit. Minutsit arfinillit sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Heiko Nielsen. Unali Malik Mikaelsenip sassarfigilluarpaa. Ajunngivissumik aasiit maannamut arsarpoq. Straffe. Suu. Iliuuseqarfigiuminaakkami Malik Mikaelsenimut 6 meterimiit isimminneqartoq. Isimmitsisorlu Kuluk Hermanseniusut eqqarsaatigigaanni målmandimut kimulluunniit taanna ajornakusoortussaagami. Suu. Aqqalunnguaq Abelsen. Heiko Nielsen. Angajutsigunaramiuk. Angajutsuaq. Periarfissinneqangajaavilluni. Arsaq suli ingerlavoq. Ilataannguaq Mørch. Frisparkiusimasinnaasutut nalilerneqarpoq taamaasillutik tamarmik pingasoriarlutik. Frisparkertitsereersimalerput. Minutsit arfinillit amigaataasut muminnissaq sioqqullugu arsaannermi. Semifinalip aappaa isiginnaarparput. IT-79 aamma Young Bucks Futsal tamarmik Nuummeersut. Semifinalip aappaani B-67 ajugaavoq. Nallunnguaq bronzennanniuttussaasoq aqagu. Arsaq iserpoq. Nuka Aapia Broberg isimmitaa. Målmandip apperaluarpaa kisianni tassa muminnissaq anillisoq naligiilerput. Aajuna. Målmandip pinerliulaalaarneratigut tassa. Suu. Ilumut saqisoorami. 1-1. Frisparkiliornerat aamma 3-3. Aap. Ungasissusereqqusaasoq. Tikereerpassuk. Sinneri aamma statistikkiliortartuugutsigu immaqa aamma naligiitsigisoq taama. Sorpassuartigut uku unammisuusut naligiikkamik. Suu. Angutitaq Broberg periarfissarsigalluinnaqqissaarpoq. Qulutannguaq Titussen. Sinaaniit Miki Christensen arsamik aallartitsereerpoq. Kulu Hermansenip Jonathan Rosingimut. Aamma tunineqartilluni arsamik unitsitsillaqqittarami imaluunniit. Aap. Arsaq. Ingerlateqqeriaannanngorlugu inissillaqqittaramiuk. Kulu Hermansen periarfissarsillaajappoq. Mika Thyssen. Uani unammisoq soorlu iluatsitserujussuanngitsoq maannamut. Nuka Aapia Broberg. Tunniuteriakkaminik iluatsitsinngimmat Mika Thyssen. Miki Christensen misiliigaluarpoq. Hans Karl Berthelsen anisimangaatsiarnikuuvoq. Suu. Maannalu isersimaqataaqqilerluni taamaattaarlu René Lynge Thomsen. Periarfissiissutaasumik René Lynge Thomsenip tunniullualaavikkaluarpaa Marco Lyngimut. Pinerliulaalaaramiuk. Minutsit tallimaajunnaarput muminnissamut. Miki Christensen. Kingumut Mika Thyssenimut. Soorlu frisparkit naleqarsinnaassagaluartoq. Sakkortungaatsiartorsuarmik isimmeriarnerani asseeriartup naluara isigaa eqqorsimaleraa. Kisianni isersimaannarniarpasippoq Miki Christensen. Isiginnaartut nipaakujupput. Taamaappoq. Aamma naligiiffioqigami una semifinale. Meeqqat aamma nipaaruk. Suu. René Lynge Thomsen. Iserteriarsinnaavaa. Aammalumi iserteriaraluarpaa, isertinngeqqavaalaarlugu. Målip sannerutaanut tussinnarluni arsaq Isigalluinnaqqissaarpoq aajuna. Kisianni titarneq ilummut qaangernagu. Tassa torrallakkaluara. Assut. Tassa inissaq taama annertutigisinnaveersaartariaqarpaa, taama unammineq aallartimmalli inissarsitsivallaarnikuunatik soorlu uku IT-79-ikkut inissaqarnerulillattaalersoq. Suu. Aamma isertitseriarnermi kingorna taamaalilluni qiimmallaatigisorujussuuvoq. Rene Thomsen kingumut målimiittuminnut Malik Mikaelsenimut, tassanngaanniit Malik aamma isertitseriarlattaasarpoq. Hans Karl Berthelsen. Kuluk Hermansen. Isertitseriakkaminik iluatsitsinngereersoq. Aiko sungiusaasuutigigamimi anisimangaatsialaartarpoq. Isersimagaangami aamma sunniuteqangaatsiartarluni. Qanittumi anitinnini ippigisaqalaaleqqasoq malugigakku. Imaassinnaavoq taanna pisimagaa. Qulitannguaq Titussen. Nuka Apia Broberg. Maannamut IT-79-ermiuni isertitsisuusoq. Aap. Oqariarsimavoq. Aap, Aiko Nielsen iserpoq. Taamatuttaarlu Aqqalunnguaq Abelsen. Tunuaniit ajakkamiuk una frisparkiusussaarpasikkaluarpoq. Daniel Jørgensenip arsaq tigusilersoq. Ajakkamiuk. Aqqalunnguaq Abelsen. Aqqalu Jensenimut. Ilataannguaq Mørch. Ingerlassiniarnermini iluatsitsinngilaq, minutsit pingasuujunnaarput uuminnissamut. Arsap ingerlanneqarnera semifinalip siuliani sanilliullugu arriinnerungaatsiarpoq. Aamma uani taktikki apeqqutaangaatsiarniarunarami. Suu. Uani semifinalimi. Tassami arsarnermut piareersaatit iligiinnit iligiinnut assigiinneq ajoramik. Aajunalu Ilataannguup isertitseriarnissaanut periarfissaq aamma Qulitannguamut taanna atuukkaluarpoq. Kusanavimmi periarfissarsigaluarput. Aamma nammineq isertitseriarnissaq Ilataannguup periarfissarigaluarpaa. Suu. Aatsaannarpisumik. Ilaana. Aajuna arsap siulliuniuffiginerani aatsaannarpisoq. Frisparkimik nalilerneqartoq. Frisparkiusutut nalilerneqartoq. Taamaasillugu sisamassaa IT-79 uuminnissaq sioqqullugu frisparkertitsivoq. Malik Mikaelsen. Arsalik siumut ingerlassiniarnermi arsaartinneq unammisat isertitseriarnissaanut periarfissiissutaangajaavippoq. Aiko Nielsen. Daniel Jørgensenimut. Uminnermi unamminermi taama naligiiffiutigisumik målimik ataatsimilluunniit ataasinnguamik siuarsimalaarneq iligiinnut tamaginnut isumalerujussuusinnaavoq. Aamma. Aiko Nielsen. Immaqa ukua meeqqat Aiko pillersortaa ingerlarsimasut. Nipaarup. Sinaaniit Angutitaq Broberg. Otteniittuminnut Malik Mikaelsenimut. Malik inissaqarpoq tassanngaanniit isimmit inissaminut. Aamma saamianut una inissaqarpoq. Angutitaq Broberg isimmissillaqigami qanillerujussuartariaqannginnami isertitseriassaguni. Suu, tassa arsaq pineqannginnami tassa. Aatu Nielsen nittaavigineqarpoq. Aajuna. Uani taqqasimalaarpoq. Kisianni taamatut uaniit niui parnaarlugit pigaanni ulorianarsinnaagami. Aap. René Lynge Thomsen tunniusseriassanerput imaluunniit iserteriarniarnerpaa Hans Karl Berthelsen. Målip tungaanut ingerlaarnermini nalaatsornikkut una pivoq naalliinerugunanngikkaluarpoq. Frisparkertitinerit tallimarimmassuk dommeri Nikkunaannguaq Lyberth siggarluni ilisimatitsivoq. Sekundit 31-aananngortut. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Sekundit 17-it taamaallaat amigaataapput. Sekundit kingulliit isertitsisoqariaannaavoq sillimaqqissaartoqanngippat. Hans Karl Berthelsen periarfissarsiorpoq. Aajuna iserterialerpaa. Aammalu målitoraarluaraluarlugit. Ja. Tassalu semifinalertut mumipput minutsit 15 missaliorlugit oqaloqatigiissallutik. Isertitaq siulleq Kuluk Hermansenip strafferluni isertippaa Young Guns Futsaliminngaanniit, taava unammisut naligiissilerlugit Nuka Aapia Broberg isertitsivoq. Tassa pinngitsoorani ajugaasoqartariaqarpoq. Naligiinnartoqassappat minutsit tallimat marloriarlugit sivitsuisoqassaaq. Tassanilu naligiittoqassappat tallimariarluni aamma straffeqattaarneq aallarniutigineqartussaalluni. Takussavarput malittarisassat taakku pisariaqalerumaarnersut, oqaloqatigereerlutik sassarpata Maniitsup timersortarfianinngaanniit malinnaasitsinerput nangissavarput, maanngaanniit nipangerallalaarpugut.